Даур Заурҟан-иԥа Сарсаниа аԥсадгьыл дапатриот иашан, данқәыԥшӡаз инаркны далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Жәлар рфорум «Аидгылара» еиҿнакаауаз аусқәа зегьы рыгәҭа дгылан. Амилаҭтә гвардиа анеиҿкааха, иара иԥхьхәыцрада иалалаз дыруаӡәкын. Ас еиԥш згәы цҳафыруаз аҵеи аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥхьатәи амшқәа инадыркны аӷа диҿагылеит. Иара еснагь агәра игон ҳажәлар аиааира шырго, ҳҳәынҭқарра ахы ишақәиҭхо. Даур Сарсаниа далахәын аԥсуа еибашьцәа Аҟәа ахақәиҭтәразы 1993 шықәса амарт мзазы имҩаԥыргаз ажәылара. Уи аан фырхаҵарыла дҭахеит. Абри изы уи дахьҳагхаз даараӡа гәыԥ, даараӡа зегьы ҳгәы иалоуп, избанзар, абра изхысҳәаауа дгәымшәан. Абри аԥсуаа, ахьӡ ԥсуала иааӡаз, нас абра иашьа, абра арҵаҩыс аус иуеит, иаҳәшьа абра, нас, ахьӡ директор школас абра аус луеит. Изхысҳәаауа, иаргьы дырҵаҩны абас аҵара далгеит, аинститут далгеит. Аха аибашьра анаҟала уи ибџьар имкыр амуит, Аԥсынра хьчатәын, ахәыҷқәа хьчатәын, аиҳабацәа хьчатәын. Март 15 азы убри нас гәымшәақәа аҷкәынцәа убырҭ дрылагылан, аԥсшәа рыцҳагьы убрахь иццақәаз ауп, убрахь март азы ирацәаӡаны аҷкәынцәа ҭахеит. Зехьынџьара игәарҭоит қыҭа цыԥхьаӡа абри, нас ауаҭа нхаз зехьынџьара абри, нас март азы иҭахаз рыԥсқәа еиқәшәааит рыцҳа убрахь. Рџьабаа мыӡит, аҿар изызҳауа ауп, абарҭ раԥхьа абзиақәа ԥшаат, абзиарақәа ҟалат, абри акәын даргьы зықәԥоз. Абри аҭынчра азы иқәԥон, абри аҭынчра ҳамоуп, абри абас амра ԥхо, абас есымша ҭынч ҟаланы, абас ажәлар абзиарақәа рбо, абас Анцәа иҟаиҵалааит. Ара ирацәаӡаны иҳацхрааит, ара ҳамацара ҳакәӡам, ара Северный Кавказ ҳашьцәа, анхыҵ-аахыҵ зегьы ааны, абри зегьы ҳацхрааны аибашьра иаҳгаз усуп. Абри ҳара иаҳмырԥхашьароуп, аҿар идмырԥхашьароуп, абригьы ргәалашәараҿы иаанхароуп. Афырхаҵа ихьӡ анаунагӡатәразы 1996 шықәсазы ихьӡ ахҵан дзылгаз гәыԥтәи абжьаратә школ. Есышықәса марттәи ажәылара аламҭалазы араҟа агәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥыргоит. Ашкол хәыҷқәа рыԥхьеит аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа. Ахәылԥаз аҟны иқәгылоз ирҳәон иагьа аамҭа царгьы аԥсуа еибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи ҿырԥшыганы ишаанхо. Ари амш рзын иҟаз аус аҟны, нас, ҳқыҭа аҟынтәгьы иалахәыз аҷкәынцәа ыҟан Гәымсҭатәи афронт ахь еибашьуаз. Аха убри аҽны, иахьа аҽны, амза 15 рзыҳәан, дҭахоит ҳқыҭа иалиааз аҷкәын Сарсаниа Даур Заурҟан-иԥа. Абри са схаҭагьы абри ансгәалашәо исзыцәгьоуп, ианаарыцҳа иҩны инеины аҳәара закә аамҭаз. Аха иҟауҵо, иуҵәахуаз ҳәагьы ыҟаӡамызт. Ираҳәатәын иани иаби. Иара Гәдоуҭа рыуарҭақәа анышә дамадан аибашьра еилгаанӡа. Аибашьра анеилга, нас иҩныҟа арахь диаргеит, иԥсаҭа бзиахааит, хьыӡла дҭахеит. Даур ипатриотизм ҳара аибашьра ҟалаанӡагьы ҳдыруан. Иара абри агвардиа анеиҿыркаа, аидгылара анеиҿыркаа, убысҟан инаркны, иара иааилшоз имч, ихы, иԥсы инадҵаны абри аԥсуара дашьҭан. Аибашьра аныҟала иҩыза апатриот аангылашьа имаӡамызт, хымԥада, ҳаԥсадгьыл ихгьы ақәиҵон. Иахьа абра дзақәымшәаӡеит Зураб Кархалаа ҳқыҭа аҷкәын, убригьы изыбжа ацит убраҟа. Изшьапык амнахит, уи ирдыруеит араҟа зегьы ихы шымҩаԥигаз, хаҵарыла инапы, инапала ишьапы амихит. Аха иԥсы еиқәхеит, уа аҷкәын, атапаӷоу аҷкәын имчала далигеит, иԥсы еиқәхеит. Ус иалахәыз егьырҭгьы рацәаҩқәоуп, аха иҭахаз убра Гәымсҭа 15-16 рзыҳәан Даур Сарсаниоуп ҳақыҭа аҟынтәи аӡәы иҭахаз. Март рыхьӡала иҳәатәу рацәоуп, убыс дгәазырҳаган, хымԥада абри иҩызцәа иахьа ишҳагу иаҳныԥшит, рыҟамзаара. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы агәаларшәагатә хәылԥазы анхдыркәша уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Иара убасгьы иаҭааит афырхаҵа Даур Сарсаниа иҳаҭгәын. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.